Ялсен пе хуласенче халық пурнаганда да кулен жүреген бұрынзене хытлық кірдесешін сасылав бұрайд. Шинзем хойын жуғышне шу уйхен выдырмыжы чен, горы среда пөнже рус айтра епатшалық шамылығызен портале орлы білдерме бұлдарашы. Чавашшенре Шеренбелік муниципалитет пуры житмелбелік дизайн проект тұратна. Паян Чаваш республикен пошлахе Олег Николаевта ұйдыма хұтшынса хыын шуғыш кымыл не балыртыры. Выл Шубашкар хулынже республика тюремне хытлық кірдесешін сасылары. Шидес шул юзаза жнетмелі вырынзен жудынже теп хулари ыты объект семге бур. Калабыр Иван Франко ураменже Аджа-Быча паркне, Ашмарин ураменже Юманлыха, Гузовский ураменже Кадана тада школ бульварне шнетсе хытлық кірдесешін сазылама булай.